Кыргызстандын Залкар уулу дүйнөгө аты таанымал белгилүү жазуучу, коомдук жана мамлекеттик ишмер Чыңгыз Айтматов Талас облусуна караштуу Кара Буура районундагы Шекер айылында 1928 жылы 12 декабрында туулган. 1946 жылы Жамбыл шаарындагы зооветеринардык техникумду, 1953 жылы Скрябин атындагы Кыргыз мамлекеттик айыл чарба институтун бүтүргөн. Согуш жылдарында Шекер айылында айылдык кеңештин катчысы болуп иштеген. Согуш жылдарында Шекер айылында айылдык кеңештин катчысы болгон. Кыргыз мал чарба илимий изилдөө институтунун эксперименттик фермасында зоотехник болуп иштеген. Hocayke, işiniz ilgili. Biz bugün mektebimiz açaylı deyip okuçularla alıp жүрген edek. Kızınız bir mektepke beresmi, kızınız kança yaşta? Altınay, senin yaşın kançada? Анда senin işin kança? Bari bir mektepke barbay. Aten ellilerle güne düşkön жоқ, jetimder ele emez. Sen evlenip yatasın. Al günahlı emez ka jetimdeki üçün. Sen kayjaktan gelgen başkarmayın, tentip gelgen. Mezunun kızındı men bilem mi cesembi? Men bakıp jatan mı cesembi? Sana gerek olsa bizge gerek. Sovetler Soyuzu'na gerek. Sen mağan küfür etme, menin özümdün zakonum var. Çoğulttun mu baldarındı? Kağızlarımda alda tez bul yerden geçip bak, özümdün at sarayına. Bul yerde men kocoyun mu? Hey, sen köpsülöy cabı olsundu. Buluyda men türümün men bilemin ne kılıştı. Sen köpsülöy jön tut. A sen bolsa, al dağı kızdı, okutasın mı, çoktasın mı, özün bil dağın, tez jana güle bul jerde.